La lluvia caía como lágrimas de un cielo manchego herido, empapando las calles empedradas de Albacete con una furia que parecía personal. Yo, Iker, acurrucado bajo el toldo raído de una parada de autobús en la Avenida de la Mancha. Sentí como el frío se colaba en mis huesos como un viejo enemigo. No. Por favor. No hoy. Grité en silencio mientras el autobús número 7 se acercaba. Su faro cortando la niebla como un cuchillo. Y en mi bolsillo solo quedaban 3 euros arrugados. Insuficientes para el billete de vuelta a la nada que era mi vida. Pero entonces lo vi, un hombre de unos 40 años. Empapado hasta los huesos. Con un traje que había perdido toda elegancia bajo el diluvio. Forcejeando con un paraguas roto. Sus ojos, oscuros como el vino de la Mancha, se cruzaron con los míos por un instante eterno. Y algo en mí se rompió. Toma. Para tu billete. Le dije, extendiendo mis monedas temblorosas. Mi voz apenas un susurro ahogado por el trueno. Él me miró como si yo fuera un fantasma salido de sus peores sueños. Y en ese momento, sin saberlo, acababa de comprar no solo su pasaje, sino el comienzo de una tormenta que arrasaría con todo lo que creía saber sobre el amor, la traición y la redención. Me llamo Iker. Y en Albacete, esa ciudad de castillos invisibles y vientos que susurran secretos antiguos, yo era solo un chico de 22 años que había huido de un pueblo cercano donde mi familia me había escupido, como a un demonio. Mi pecado, amar a los hombres con la misma fiereza con la que el sol besa las viñas. Mi padre, un labrador endurecido por el sol, me había encontrado una noche con un chico del pueblo. Y su puño cayó como el martillo de un herrero. Maricón. Fuera de mi casa. Rugió. Y yo corrí, dejando atrás el aroma a tierra húmeda y el eco de mi madre llorando en la cocina. Desde entonces, dormía en bancos del Parque Abelardo Sánchez. Robaba migajas en los mercados de la Plaza Mayor y soñaba con un Madrid que nunca llegaba porque ni siquiera tenía para el billete. Ese día, el autobús traqueteaba por las calles mojadas hacia el centro. Y el extraño, que se presentó como José, se sentó a mi lado. Oliendo a colonia cara mezclada con lluvia. Gracias. Iker. Murmuró. Su voz grave como el tañido de las campanas de la Catedral de El Salvador. ¿Cómo sabes mi nombre? Pregunté. El corazón latiéndome como un tambor flamenco. Lo vi en tu mochila vieja. Bordado con hilo rojo. Un detalle bonito para alguien que parece llevar el mundo a cuestas. Sonreí por primera vez en semanas. Un gesto tímido que él capturó con una mirada que me hizo sentir visto. No como un paria, sino como un hombre. Hablamos poco al principio. Él era de Madrid. Dijo. De paso por Albacete por asuntos de familia. Yo le conté fragmentos de mi vida, la huida. Las noches bajo las estrellas de la Sierra de Alcaraz. El hambre que me mordía como un perro callejero. José escuchaba con una intensidad que me desarmaba. Sus manos grandes y callosas, demasiado finas para un viajero común, rozando accidentalmente las mías en el asiento compartido. Cuando el autobús llegó a la plaza del Altozano, me invitó a un café en la confitería de la esquina. No tengo nada que ofrecer. Balbuceé. Tú ya me has dado lo más valioso. Respondió. Y su sonrisa era un faro en la tormenta. Ese café se convirtió en horas. Hablamos de todo, de las fiestas de moros y cristianos que llenan Albacete de pólvora y pasión. De García Lorca y sus amores prohibidos que resonaban en mi alma como un eco. José confesó que era viudo. Que había perdido a su esposa en un accidente hace años. Y que desde entonces vagaba buscando sentido. No mencionó hijos. Ni fortunas, solo un vacío que yo,
Con mi pobreza de espíritu. Intenté llenar con anécdotas de mi infancia en las vendimias, donde el mosto manaba como sangre dulce de las uvas pisadas. Al atardecer, cuando el sol teñía la fachada de la Diputación de Oro, me llevó a su hotel. Un modesto parador cerca del Paseo de la Libertad. Quédate esta noche. ¿Y qué? Mañana verás el mundo con otros ojos. Dudé. El pánico de siempre arañándome el pecho, ¿y si era un depredador? ¿Un lobo disfrazado de cordero? ¿Pero sus ojos? Esos ojos que parecían haber visto el infierno y regresado con una ternura intacta. Me convencieron. Esa noche, en la cama estrecha de la habitación 204, no pasó nada más que dormir. Su cuerpo a mi lado era un bálsamo. Cálido y sólido. Y por primera vez en meses, no soñé con puños ni con rechazos, sino con un mañana que olía a jazmín manchego. Los días siguientes fueron un torbellino. José extendió su estancia, alegando papeles pendientes. Y yo me convertí en su sombra voluntaria. Paseábamos por el recinto ferial, donde el eco de las ferias pasadas aún vibraba en el aire. Y él me compraba libros en la librería de la calle Mayor, poemas del alma de Becker, que leía en voz alta bajo los arcos de la plaza de Gabriel Lodares. Me enseñó a saborear el pisto manchego en una taberna escondida, sus dedos limpiando una mancha de mi barbilla con una intimidad que me hacía ruborizar. Eres como un vino joven. Iker, crudo, pero con un fuego que quema el paladar. Me dijo una tarde. Y yo, embriagado no por el vino sino por él, le besé por primera vez. Fue en el cerro de San Agustín, con el viento azotando los pinos y la ciudad extendida como un tapiz a nuestros pies. Sus labios eran suaves, con sabor a tabaco y a promesas rotas. Y cuando sus manos me rodearon la cintura, sentí que el mundo se detenía. José, susurré. Pero él me silenció con otro beso. Más profundo. Más desesperado. Esa noche, en el hotel, nuestros cuerpos se entrelazaron como raíces antiguas bajo la tierra fértil de la Mancha. Fue tierno, casi sagrado, sus caricias explorando mis cicatrices invisibles, mis dedos trazando las líneas de su espalda como si mapeara un territorio desconocido. Te quiero, Iker, murmuró en la oscuridad. Y yo creí en esas palabras como un niño en la Virgen de la Caridad. Pero el idilio no duró. Una semana después, mientras paseábamos por el mercado de abastos, vi a un hombre de traje impecable saludando a José con un apretón de manos demasiado formal. Señor Ruiz, ¿ha revisado los contratos de la viña en Villarrobledo? Preguntó el desconocido. Y José palideció, murmurando excusas antes de arrastrarme lejos. ¿Quién era ese? Le pregunté esa noche, acurrucado en sus brazos. Nadie importante, respondió. Pero su voz temblaba. Y en sus ojos vi el primer atisbo de la tormenta que se avecinaba. No insistí, el amor. En mi mundo de sombras. Era un lujo que no podía permitirme cuestionar. Sin embargo, los secretos tienen oídos en Albacete. 2 días después, un artículo en el diario de Albacete apareció en mi teléfono viejo. Que José me había regalado, José Ruiz, el magnate del vino manchego, invierte millones en la región. La foto era suya, sonriente en una gala en Madrid, rodeado de lujo que yo ni podía imaginar. Mi corazón se hundió como una piedra en el río Guadiana. ¿Por qué me mintió? ¿Era yo solo un capricho? ¿Un juguete para un hombre que lo tenía todo? Esa noche, cuando entró en la habitación con una botella de su mejor reserva, lo enfrenté. Eres multimillonario,
José. ¿Y yo? ¿Qué soy para ti? ¿Un billete de autobús que pagaste con mentiras? Él se derrumbó. Lágrimas surcando su rostro curtido. Iker. No es lo que piensas. Te oculté mi vida porque soy gay. Y en mi mundo de viñedos y contratos. Eso es un escándalo que podría arruinarlo todo. Mi familia. La empresa. Me casé con Elena por obligación. Y cuando murió, juré no volver a esconder a nadie. Pero tú me aterrorizaste porque te amo de verdad. Sus palabras eran un torrente. Pero el daño estaba hecho. Me vestí en silencio. El corazón hecho trizas. Y salí a la noche albaceteña, donde la lluvia había cesado, dejando solo el eco de mi propia traición autoimpuesta. Caminé sin rumbo por las calles oscuras de la feria, donde las luces de los puestos apagados parpadeaban como ojos acusadores. El aire olía a churros rancios y a melancolía. Y cada paso era un recordatorio de mi estupidez. Había creído en un cuento de hadas manchego. En un príncipe disfrazado de mendigo. José me había buscado por teléfono. Mensajes desesperados que borraba sin leer. Por favor. Déjame explicarte. No soy el monstruo que crees. Pero lo era. O al menos eso me repetía para no derrumbarme. ¿Cómo podía amar a alguien que me había mentido desde el primer café? En Albacete. Ciudad de pasiones contenidas como el vino en barrica. El engaño era el veneno más amargo. Me refugié en el viejo convento de las monjas Bernardas. Un rincón olvidado donde los gatos callejeros me hacían compañía. Allí. Bajo el claustro derruido. Lloré hasta que el alba tiñó de rosa los cipreses. Mi mente era un torbellino, recuerdos de sus besos en el Museo de la Cuchillería, donde sus dedos habían trazado el filo de una navaja como si prometiera no herirme nunca. Las noches en que me contaba historias de su infancia en las bodegas de Valdepeñas, donde el mosto fermentaba como sus emociones reprimidas. ¿Todo falso? No. Eso dolía más, era real. Y por eso la traición cortaba como el viento serrano. Al mediodía. ¿Exhausto? Volví al centro. En la plaza de la catedral. Un grupo de jubilados jugaba a las cartas bajo los naranjos. Sus risas un contraste cruel con mi vacío. Me senté en un banco. Y entonces lo vi, y José. Cruzando la plaza con el paso apresurado de quien huye de sus demonios. Se detuvo al verme. Su rostro demacrado. Ojeras como surcos en la tierra seca. Iker. Por Dios. No te vayas así. Suplicó. Arrodillándose ante mí como un penitente en Semana Santa. La gente nos miró. Murmullos como avispas zumbando. ¿Quién es ese? ¿Un mendigo con el señor Ruiz? Levántate. José. No hagas un espectáculo. Ya bastante humillación tengo. Sí sé. Pero mi voz se quebró. Él ignoró las miradas, tomando mi mano con una fuerza que era súplica y desafío. Escúchame. Mi vida no es lo que ves en los periódicos. Sí. Tengo dinero. Viñedos que se extienden como mares de vides hasta el horizonte. Pero perdí a Elena en un accidente de coche en la A31. Y con ella se fue la fachada que mi padre me impuso. Él. Un viñatero tradicional. Me desheredaría si supiera que amo a hombres. Por eso viajo disfrazado de sombra. Buscando algo auténtico. Y te encontré a ti. Pagando mi billete con tus últimas monedas. ¿Cómo no iba a enamorarme de esa generosidad? Sus palabras me barrieron como un vendaval. Quise odiarlo. Gritarle que los ricos no entienden el hambre.
Pero en sus ojos vi mi propio abismo, el miedo al rechazo. La soledad que une a los marginados. Entonces, ¿por qué no me lo dijiste desde el principio? ¿Miedo a que te robara? ¿Como un ladrón de guante blanco? Pregunté. La amargura tiñendo mi voz. Él negó con la cabeza. Lágrimas cayendo sobre el empedrado. Miedo a perderte. En mi mundo, el amor es un contrato. No un riesgo. Contigo. Quise ser solo José. El hombre. No el magnate. Nos quedamos allí. En medio de la plaza. Mientras el sol de mediodía nos abrasaba. Una anciana pasó. Santiguándose al vernos. Y el peso de la homofobia manchega cayó sobre mí como una losa. Vámonos de aquí. Murmuró José. Y yo. Contra todo sentido. Lo seguí. Regresamos al parador. Donde el recepcionista nos lanzó una mirada de juicio silencioso. En la habitación. Hablamos hasta el agotamiento, de mi familia. Que aún me buscaba con carteles de desaparecido en los pueblos cercanos. Negando mi orientación como si fuera una enfermedad, de su juventud. Cuando un amante secreto se suicidó por el escándalo en una finca de Requena. Dejando en José una cicatriz que sangraba en silencio. Esa noche. El sexo fue diferente, no la ternura inicial. Sino una urgencia cruda. Como si quisiéramos exorcizar los fantasmas. Sus manos me sujetaban con posesión. Mis uñas marcando su espalda como venganza dulce. Eres mío. Iker. Y yo tuyo. Jadeó. Y en ese clímax. Creí en la redención. Pero los secretos no mueren fácil. Al día siguiente. Mientras José asistía a una reunión en la Cámara de Comercio, ahora sin disfraces. Recibí una llamada anónima. Una voz ronca. Con acento madrileño, aléjate del señor Ruiz. Maricón. Su familia no tolera basura como tú. Colgué. El pánico atenazándome. Pero no dije nada. ¿Cómo contarle sin romper la frágil paz que habíamos construido? Los días se volvieron un baile precario. José me presentó a su mundo a cuentagotas, una cena en su finca cercana. Donde los trabajadores me miraban con curiosidad. Ignorantes de mi origen humilde. Comí gazpacho manchego bajo estrellas que parecían más brillantes. Y él me susurró planes, ven conmigo a Madrid. Te daré un trabajo en la bodega. Una vida. Sonaba como un sueño. Pero en mi interior. El conflicto rugía. ¿Podía yo? Un chico sin hogar que olía a calle. ¿Encajar en salones de cristal y contratos millonarios? Y peor, ¿y si su familia descubría la verdad? El primer choque llegó en una fiesta benéfica en el Teatro Circo de Albacete. José me había vestido con un traje prestado. Mi reflejo en el espejo un extraño pulido. Estás guapo. Mi amor. Dijo. Besándome el cuello. Pero en el foyer. Rodeados de viñateros y políticos. Una mujer de 50 años, su hermana. Carmen, se acercó con una sonrisa viperina. José. ¿Quién es este? ¿Amigo tuyo? Parece un chico de la calle. Sus palabras fueron un dardo. Y yo me encogí. El viejo pudor ardiendo en mis mejillas. José la cortó, es Iker. Mi pareja. Y es más hombre que muchos aquí. El silencio fue ensordecedor. Miradas como cuchillos. Carmen se alejó mascullando. Pero el daño estaba hecho. Esa noche. En el coche de vuelta. Lloré. No encajo. José. Soy tu billete de autobús. No tu igual.
Él frenó en seco en la carretera a Chinchilla. El motor rugiendo como mi ira. Maldita sea. Iker. ¿Crees que te quiero por lástima? Te amo por tu fuego. Por cómo me haces sentir vivo en esta vida de mentiras. Discutimos bajo la luna. Palabras como flechas, yo acusándolo de usarme como escape. Él gritándome que mi inseguridad era el verdadero veneno. Al final. Nos besamos con rabia. El coche empañado por nuestro aliento. Pero el abismo se había abierto. ¿Cuánto tiempo antes de que uno de nosotros saltara? Y entonces. El secreto explotó. Una mañana. Mientras José estaba en una catá en la Almansa. Encontré en su maleta una carta arrugada, de su padre. El patriarca Ruiz. Hijo. Los rumores de tu amigo, en Albacete llegan a Madrid. Si no cortas esto. Desheredo a la familia. Recuerda a tu hermano. Que perdió todo por caprichos similares. Mi mundo se derrumbó. ¿Otro suicidio oculto? ¿José me elegiría a mí o a su legado? Corrí a la calle. El sol de la Mancha quemándome como ironía. Y juré no volver. Pero el amor. Ese traidor. Me retenía como una vid enredada. Huí de nuevo. Esta vez hacia las afueras de Albacete. Donde los campos de viñedos se extienden como un mar infinito bajo el cielo implacable. Me tumbé entre las hileras de uva moscatel. El suelo terroso adhiriéndose a mi piel como un recordatorio de mi origen humilde. Y maldije mi debilidad. José me había transformado, de un fantasma callejero a un amante con ilusiones. ¿Pero a qué precio? La carta de su padre era una sentencia, en España. Tierra de tradiciones arraigadas como las raíces de los olivos. El amor gay en familias de abolengo era un pecado mortal. Un escándalo que podía manchar viñedos enteros. Lloré hasta que la tierra se empapó. Imaginando a José eligiendo, el imperio familiar o yo. ¿El chico que pagó su billete con monedas sucias? Pasaron 2 días de silencio radiofónico. Dormí en un cobertizo abandonado cerca de la finca La Parrilla. Robando higos de los árboles y bebiendo de charcos. Mi teléfono. Ese regalo envenenado. Vibraba con mensajes, Iker. Por favor. Mi hermana me lo contó todo. No es lo que piensas. Pero lo era. En la noche del tercer día. Lo vi llegar, su coche negro cortando la oscuridad como una sombra vengadora. Bajó. Su silueta recortada contra la luna llena. Y corrió hacia mí. ¿Eres un idiota por huir? ¿Crees que soy tan cobarde? Gritó. Pero su voz era un lamento. Lo enfrenté. La carta arrugada en mi puño como una granada. ¿Tu padre? Otro hermano perdido por caprichos. ¿Me sacrificarás como a él? José palideció. Arrancándome el papel. Eso fue hace 20 años. Mi hermano pequeño. Se quitó la vida porque mi padre lo forzó a casarse. A negar quién era. Yo juré no repetir ese error. Por eso te oculté al principio. Pero ahora. Ahora lucho por nosotros. Me abrazó. Su cuerpo temblando contra el mío. Y en ese cobertizo polvoriento. Nos amamos con una desesperación que era catarsis, besos salados por lágrimas. Caricias que borraban dudas. Gemidos que ahogaban el viento. Pero el clímax llegó como un rayo en cielo sereno. Al amanecer. Mientras regresábamos a la ciudad. Un coche nos interceptó en la carretera secundaria a La Roda. De él bajaron 2 hombres fornidos. Enviados por Carmen. La hermana de José. Señor Ruiz. Su familia le ruega que regrese. Este incidente debe terminar. Dijo el mayor.
Con una sonrisa que era amenaza. José los enfrentó. Su voz un trueno, díganle a mi padre que se vaya al infierno. ¿Y qué eres mi vida? ¿Y si pierdo todo? Que así sea. Los hombres dudaron. Pero uno sacó un sobre, fotos nuestras. Besándonos en el cerro de San Agustín. Publicadas en un tabloide local con titulares sensacionalistas, el magnate gay y su amante mendigo, escándalo en La Mancha. El mundo se desmoronó. José aceleró. Su rostro una máscara de furia contenida. Y llegamos a Albacete envueltos en un silencio sepulcral. En el parador. Encendió la televisión, las noticias locales zumbaban con el escándalo. Vecinos cotilleando en las colas del supermercado. Maldita sea. Carmen. Rugió. Llamándola. La conversación fue un vendaval, ella llorando. Suplicando que pensara en la empresa. En la herencia, él gritando que el verdadero legado era la libertad. Colgó. Y se volvió hacia mí. Ojos en llamas. Iker. ¿Sigues conmigo? Porque esto solo empeora. Dudé. El pánico royéndome las entrañas. ¿Podía arrastrarlo a mi miseria? José. Tu mundo me devorará. Soy el chico sin hogar. El que pagó tu billete por compasión. No soy digno. Él me abofeteó, no fuerte. Pero lo suficiente para que el shock me silenciara. Basta de autocompasión. Tú me salvaste esa noche de lluvia. Ahora. Déjame salvarte a ti. Pero el golpe dolió más en el alma. Un recordatorio de que incluso el amor tiene filos. Esa tarde. Solo en la habitación. Recibí otra llamada, mi padre. Hijo. Hemos visto las noticias. Vuelve a casa. Olvidaremos. Todo. Su voz era un hilo de arrepentimiento. Pero el daño era irreversible. No. Padre. Ya no soy vuestro hijo. Soy de José. Colgué. Pero la semilla de la duda germinó. ¿Y si huía de nuevo? ¿Dejando a José libre para su imperio? El conflicto me desgarraba, amor versus supervivencia. Orgullo versus sumisión. El punto de no retorno llegó en una confrontación familiar en la finca Ruiz. A las afueras de Albacete. José me arrastró allí. Su mano en la mía como un ancla. El patriarca. Un hombre de 70 años con rostro surcado como corteza de corcho. Nos esperaba en el salón principal. Rodeado de barriles centenarios. Carmen estaba a su lado. Pálida como un fantasma. José. ¿Esto es lo que has traído a mi casa? ¿Un vagabundo que te humilla en los periódicos? Tronó el viejo. Yo me erguí. El fuego de la mancha en mis venas. No soy un vagabundo. Señor. Soy el hombre que ama a su hijo más que su oro. El viejo rió. Amargo. Amor. En esta familia. El amor es lealtad a la sangre. No caprichos que arruinan reputaciones. José intervino, padre. Si me eliges a mí o a la empresa. ¿Elige? Pero Iker se queda. El silencio fue un abismo. El patriarca. Con ojos húmedos. Extendió una mano temblorosa. Hijo. He perdido uno. No te perderé a ti. Pero esto. Requerirá tiempo. Carmen se derrumbó en llanto. Y en ese momento. Vi la fractura, no solo en ellos. Sino en mí. ¿Podía perdonar tan fácil? Salimos al patio. Donde las vides trepaban por las paredes como venas vivas.
José me besó. Un beso de victoria agridulce. Lo hemos logrado. Mi amor. Pero yo sabía que no. Esa noche. Solo en la cama. El insomnio me devoró. El escándalo se extendía, amenazas anónimas en las redes. Boicots a las bodegas Ruiz. José. Ajeno. Planeaba nuestro futuro, una casa en las colinas de Alcaraz. Un negocio juntos. Pero el peso me aplastaba. ¿Era yo el catalizador de su ruina? El clímax estalló 2 días después. En la plaza del Altozano. Donde todo comenzó. Un grupo de jóvenes homófobos, incitados por rumores, me acorraló. Maricón de lujo. Vete con tu millonario y déjanos en paz. Gritaron. Empujones y escupitajos lloviendo. Caí. El asfalto raspando mis rodillas. Y en ese caos. Vi a José llegar corriendo. Repartiendo golpes como un toro en la plaza de toros. Tóquenlo y mueren. Rugió. Su elegancia rota en furia primal. La policía intervino. Pero el daño era irreversible, moretones en mi cuerpo. En su alma. En el hospital. Mientras me cosían un corte en la ceja. José confesó, esto es mi culpa. Te traje a mi mundo. Y ahora te hiere. Lágrimas rodaron por su rostro. Y por primera vez. Lo vi vulnerable. No como el magnate. Sino como el hombre roto que pagué su billete. No. José. Es nuestro mundo ahora. Pero. Necesito tiempo. Él asintió. Destrozado. Y salí solo. Cojeando hacia la noche albaceteña. Donde las estrellas testificaban mi dilema, quedarme y quemarnos juntos. ¿O huir y dejarlo arder solo? La soledad me envolvió como una capa de niebla matutina en los campos de Hellín. Caminé horas. El dolor en la rodilla un eco sordo de mi corazón lacerado. Hasta llegar al río Mundo. Donde las aguas cristalinas serpentean como venas de la tierra. Me senté en la orilla. Lanzando piedrecitas al corriente. Cada una un sí o no en mi mente caótica. Albacete. Con su mezcla de devoción y prejuicio, fiestas religiosas donde la Virgen procesiona entre cánticos. Pero susurros homófobos en las tabernas. Me había dado y quitado todo. José era mi sol. ¿Pero no quemaba demasiado? Llamadas ignoradas. Mensajes como flechas, Iker. Sin ti soy nada. Vuelve. Mi padre también escribió, hijo. El escándalo nos ha hecho reflexionar. Tu madre reza por ti. Ven a casa. Reí. Amargo, su arrepentimiento era oportuno. Como el vino que madura tarde. Pero el peso de las decisiones me aplastaba, quedarme con José significaba guerras familiares. Boicots. Una vida bajo el escrutinio de la Mancha. Huir. Volver a mi familia. Era negar mi esencia. Enterrar el amor que me había hecho hombre. El amanecer me encontró exhausto. Y tomé el autobús de vuelta, irónico. El número 7 otra vez. En la terminal. Bajo el reloj de la estación. Lo vi esperándome, José. Con rosas rojas como sangre manchega. Su traje arrugado por noches en vela. No podía dejarte ir sin pelear. Dijo. Voz ronca. Nos abrazamos en medio del bullicio de viajeros. Indiferentes a las miradas. José. No sé si puedo. Tu familia. El mundo. Nos destrozará. Él me miró. Ojos como pozos de tinta. Entonces hagamos nuestro propio mundo.
Renuncio a todo, las viñedos. El nombre. Empezamos de cero. Como ese día en la lluvia. Sus palabras fueron un bálsamo. Pero el clímax final acechaba. Esa tarde. En la finca. El patriarca nos convocó. El salón olía a roble viejo y a crisis. He vendido mi parte. Anunció el viejo. Voz quebrada. José. Toma las riendas. ¿Y tú? ¿Y qué? Bienvenido. He sido un necio. Como mi padre conmigo. No repetiré sus errores. Lágrimas surcaron su rostro arrugado. Y Carmen. A su lado. Extendió una mano, perdóname. ¿Y qué? El miedo me cegó. El perdón fluyó como vino derramado, abrazos torpes. Promesas susurradas. No era perfecto, las miradas de los trabajadores aún pinchaban. Pero era un comienzo. Sin embargo, mi propia familia exigía cierre. Viajé solo a mi pueblo. Bajo el sol abrasador de agosto. Donde las fiestas patronales llenaban el aire de cohetes y oraciones. Mi padre me recibió en el umbral. Encorvado por la culpa. Hijo. Fuimos ciegos. Tú. Orientación no cambia que seas sangre nuestra. Mi madre lloró. Abrazándome como en la infancia. Y por primera vez. Hablamos, de mi huida. De sus remordimientos. De un amor condicional que empezaba a sanar. Vuelve cuando quieras. Pero vive tu verdad. Dijo mi padre. Y en sus ojos vi al hombre que una vez me cargó en hombros por las viñas. Regresé a Albacete cambiado. El corazón más ligero. José me esperaba en la plaza del Altozano. Donde nos conocimos. Con un picnic improvisado, queso manchego. Pan crujiente. Vino de sus bodegas. He contratado abogados para el escándalo. Demandaremos por difamación. Y donaremos ganancias a causas LGBT en la región. Sonreí. El sol poniéndose como en mi prompt imaginario. Tiñendo todo de esperanza. Nos besamos. Lento y profundo. Indiferentes a los transeúntes. Un manifiesto silencioso. Los meses siguientes fueron un renacer. Trabajé en la bodega. Aprendiendo los secretos del mosto. Mis manos manchadas de púrpura como nuestras pasiones. José y yo compramos una casa modesta en las afueras. Con vistas a la sierra. Donde plantamos un viñedo pequeño, uvas para un vino nuestro. Etiquetado Corazón Manchego. El escándalo se desvaneció. Reemplazado por apoyos inesperados, asociaciones locales. Artículos en El País alabando nuestra historia de redención. Mi familia visitó una Navidad. Tosco pero tierno. Compartiendo migas en la mesa. No todo fue idílico. Discutíamos, yo con mi inseguridad latente. Él con su temperamento de viñatero. Y noches en que el pasado arañaba. Pero el amor. Ese fuego lento como el gazpacho al fuego. Nos forjó. Una noche. Bajo las estrellas del cerro de San Agustín. José se arrodilló. Iker. El chico que pagó mi billete, ¿me das el tuyo para la vida? Lágrimas rodaron. Y dije sí. Sellando con un beso que sabía a eternidad. Hoy. En Albacete. Ciudad de cuchillos afilados y corazones blandos. Caminamos de la mano por la Plaza Mayor. Soy Iker Ruiz. No sin hogar. Sino con un hogar en él. La traición se convirtió en puente. El conflicto en fuerza. La humillación en orgullo. En esta tierra de pasiones contenidas.
Encontramos nuestra libertad, no en fortunas ni en legados, sino en el simple acto de elegirnos. Día a día. Como el sol elige besar la mancha cada amanecer. Y si el viento susurra secretos, el nuestro es de amor, crudo, controvertido, pero irrompible. Porque en el fondo, todos somos extraños en un autobús bajo la lluvia, esperando que alguien pague nuestro billete al corazón del otro.